Dame la cosa, muchacha. Un día se ría, pues no. Ay, yo te dije, eso no sirve. Dame esto. La cosa que hace daño, que te va a estar tirando. Yo me fui a diarrea, me baño. Te voy a poner un taponcito. Ajá, dile peo. Pónmelo a mí. No, esta noche va a dormir conmigo. Ponme a mí, sí. ¿No va a dormir conmigo? Duerme con María. Yo duermo Eh. con yo. ¿Por qué? Yo voy a dormir conmigo. Con Carmen. Es verdad, porque anoche su mamá la pasó durmiendo cuando yo. No, es que va a tirar mucho peso, no te está tirando peso. Es verdad, porque le levantan los pies y ya se Ella dormía sola en su casa. Ay, mira, está bien. ¿Qué cosa? ¿Y tú no sola? Ella. Ay, no, yo no me pitufa. ¿Cómo no me pitufa? ¿Viste? Ella dormía con pitufa con la ella no duerme sola. Así que. Lo voy a comer, tía. No, te lo pongo. Ay, tía, no me sale. No, era cola porque. Su mamá le dio la de su mamá le dio un chin blanco. Te da diarrea, después te venden a la vacuna. Que me ponen una puya para que. Yo también, Lolita.